Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче хими хутӑшӗсемсӗр пысӑк тухӑҫ илме йывӑртарах. Ӳсен-тӑрана хурт-кӑпшанкӑ ҫисе яма пултарать е ҫум курӑк пӗтерет. Ҫакӑнтан сыхланма Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ пулӑшать. 90 ҫулхи предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ пирки малла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Завод 1930 ҫулхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пӗрремӗш тавар – фосфорит ҫӑнӑхӗ кӑларнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче авиаци заводне кирлӗ продукципе тивӗҫтернӗ. 1947 ҫултан хими хутӑшӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра «Август» фирмӑн филиалӗнче ял хуҫалӑх валли 100 ытла тӗслӗ им-ҫам кӑлараҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ. Паха тавара Африка, Кӑнтӑр Америка ҫӗршывӗсем таранах ӑсатаҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑш пайӗ ҫум курӑкран, ҫум курӑкпа хирӗҫ кӗрешмеллисем, тырсене протравить тӑваҫҫӗ нумайӑшсемпеле. Заводра 750 ҫын ӗҫлет. Кунта ӗҫ династийӗсем чылай. Валериан Ананьев предприятире 40 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ӗҫ условийӗсем, шалу укҫи тивӗҫтернине калать. Пирӗн завод ҫынсене пуринчен те пулӑшса пырать. Ача ҫуралсан та, пенси ҫине кайсан та укҫа парса пулӑшать. Ҫавӑнпа та заводра ӗҫлес текен ҫынсем питӗ нумай. Кӑмӑлпах ӗҫе килсе вырнаҫаҫҫӗ пирӗн завода. Чи маттуррисене ҫулсерен заводӑн ӗҫ ветеранӗ е заводӑн хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ ятсемпе хавхалантараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан 10 ҫул ытла ӗҫлекенсене предприяти хушма пенси тӳлет. Нина Тимофеева предприятире 24 ҫул тӑрӑшнӑ. Ӗлӗкрех ӗҫлеме йывӑр пулнӑ. Вагонсене алӑпа пушатнӑ, чӗр таварпа тивӗҫтернӗ. Пӗр сменӑра ҫӗршер тонна талькомагнезит авӑртнине калать хисеплӗ ӗҫчен. Паянхи кун предприяти кал-кал аталанса пыни, ветерансене манманни савӑнтарать. Ҫамрӑк пулсан тепӗр хут килсе ӗҫе кӳлӗнме те хатӗр, тет Нина Игнатьевна. Заводӗнче, территоринче пӳртсенчен те таса, тусан пӗрчи те ҫук. А эпир куҫ курми тусан ӑшӗнче ӗҫленӗ. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑпа район хыснисене «Август» пӗрлешӳ 3 миллиард та 500 миллион тенкӗ налук тӳленӗ. Социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме 650 миллион тенкӗ хывнӑ. Завод производствӑпа танах социаллӑ программӑсене хутшӑнса пырать. Эпир районта социаллӑ объектсене, бассейн, стадион, канмалли парксем турӑмӑр. Малалла та поселок аталанса пытӑр тесе эпир бюджета тӗрлӗ программӑсем валли укҫа пӑхса хӑваратпӑр. Кулленхи ӗҫсем район малашлӑхне пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Адойников, Андрей Шоклев, Игорь Зверев.